W środę 25 stycznia o 5 rano na ulicy Kołłątaja w Policach doszło do groźnego zdarzenia spowodowanego przez pijanego kierowcę Forda. Młody mężczyzna stracił kontrolę nad pojazdem i uszkodził dwa zaparkowane przy drodze samochody. Siła uderzenia była tak duża, że sprawca ściął przydrożną lampę, po czym rozbił betonowy murek i w konsekwencji dechował. Po drodze uszkodził dwa pojazdy, Mercedesa i Audi. 23-letni sprawca przestraszył się i uciekł. Na miejsce przyjechali policjanci. Zaraz potem pojawił się pijany mężczyzna, który przyznał się do spowodowania kolizji. Jak się okazało, w organizmie miał blisko 2 promile alkoholu. Został przewieziony do szpitala, gdzie udzielono mu pierwszej pomocy. Mężczyźnie grozi minimum 5 tysięcy złotych grzywny i do 2 lat pozbawienia wolności.